ini kita bikin cemilan lagi dari roti tawar. Ini ada bahannya roti tawar. Ada nanti isiannya keju, cheddar campur sama mozzarella. Kemudian nanti kita balur ke telur sama tepung panir. Ini dia, kita bentuk dulu. Cetakannya kita pakai gelas. Kayak gini bentuknya cantik. Sekarang kita taruh keju cheddar yang udah diparut. Kita tambahkan mozzarellanya, baru kita tutup. Kita cubit-cubit sikit-sikit. Seperti ini. Baru kita celupkan ke telur. Baru ke tepung panirnya. Nanti tinggal goreng. Kita bikin sampai habis. Ini kita olesin dulu dengan telurnya biar gampang lengketnya. Ini dia hasilnya. Sekarang kita goreng. Apinya sedang aja ya. Ini dia hasilnya. Cantik kan? Kita potong ya, coba. Aduk. Cantiknya. Selamat mencoba teman-teman.